kutaja naita nokuphunzira ake nasankhapo 12 nawachatumwi. Simoni amene anamutchanso Petro. Ndi Andrea m'bale wake. Yakobo, ndi Yohane, Filipo, Bartolomeo, Mateo, ndi Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo, ndi Simoni wotchedwa Zelote, ndi Yudasi m'bale wake wa Yakobo, ndi Yudasi Iskarioti amene anamupereka Yesu. One two 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Lelo pa Thursday April chaka chimenechi cha 2026 tsiku nkukhalanso lachinayi tili pompaja pa Migowi Post Office poyandikana ndi msika umenewu wa Migowi kuno ku Phalombe. Ine dzina langa ndi Chifundo Mota ndipo kuseli kwa makina kuli anzangawa Andrew Mandala, Samson Kaisiri Chawanangwa Kamanga komanso Benai Goman. Tinakamba kuti tikhale pano mpaka na Saturday lomwe likudzali. Lero ndi tsiku la namba 5 tasala ndi masiku awiri kuti msonkhano umenewu uthi. Msonkhano umenewu tinakamba kale kuti ndi wachisisimuso umene ndithu akuchititsa ndi Evangelist Dr. Ernest Kaunga komanso Pastor Shadrack Nsuka pansi pa mpingo umene wa Seventh Day Adventist. Nde anakamba kale komanso tinakamba kale tinafotokozapo mbuyomu kuti msonkhano umene ucholinga chake ndithu afuna akhazikitse launch imene idzitchedwa kuti Impact Phalombe, ndipo launch imene idzakhazikitsidwa loweruka lomwe likudzali lomwenso ndithu anzathu ena asazakhalenso ndithu akubatizidwa. Ndinakambanso mbuyomu komanso nzanga Fungai anakambapo kuti msonkhano umenewu ndi wa aliyense, zomwe zikutanthauza kuti wina aliyense kulikonse komwe muli ndithu mutha kupezeka malo ano, komanso kwa anzathu amene mukuonera makanema osiyanasiyana ndithu mutha kutero. Tili pakanema wa mzati angaliba komanso ndithu makanema osiyanasiyana. Cholinga chake tiyendere limodzi tiphunzire zinthu zosiyanasiyana pompano pa Migowi Post Office. Nkhani yake ndi ya uzimu. Ndeti nakambanso kunena kuti
kuphunzira silimakanizana kuti yayi kapena za mulungu anakambapo Pastor Shadrack kuti za mulungu sakanizana cholinga chakenso akuti afuna awine miyoyo yochuluka. Ndinayo longosolanso dzana linali lija kwa amene mwina mwangoyamba kumene kuonera tinakambapo kuti msonkhano umenewu akakhazikitsa lonchi afuna ndithu azakheso ndi misonkhano ina yokwana 200 imene adzayenda door to door komanso kuchitisa misonkhano ina imene idzakhale ndithu yowina miyoyo komanso mkati monso adzakhalanso ndithu akuchita ntchito zachifundo. Taona apa zochitika zinalipo zosiyanasiyana zidakalipo pansipo muthanso kumva nokha kuti pakuonedwanso ndithu filmu ya Yesu Khristu komanso pali mayimbidwe komanso zichito zosiyanasiyana. Nemundilole kuti ndikuperekeni m'manja mwa zinzanga leloli alalikire ndi Pastor Nsuka ndikukhulupirira zoti mukhalibe pamenepo pamene ndithu mupitirire kudalitsika. Ambuye adalitseni. One, two. Chifukwa cha ubwino wa nthawi apapa timikakayi film kenako timvera utumiki ukangotha ndi pameneno yambe kupitiriza kuonera film. Pa chifukwa chimenecho tonse tiyime. Senza ntanda undisate atelo Yesu yo tinataya moyo wanga kupulumutsawe senza ntanda undisate atelo Yesu yo ndinataya moyo wanga kupulumutsawe ndinzatilaye ineyo ndizatilaye mpulumutsi wondikonda ndizatilaye ineyo ndizatilaye mpulumutsi wondikonda ndizatilaye ana tisendeza ine fupindi iyeyo tipo tisankayekayo tizanzatilaye ana tisendeza ine fupindi iyeyo tipo tisankayekayo tizanzatilaye ineyo ndizanzatilaye mpulumutsi wondikonda ndizanzatilaye
tizamsatira ye mpulumutsi wondikonda tizamsatira ye. Ntima moyo ndipeleka kwa Kristu wokonda iye ndiye mfumu yanga tizamsatira ye ntima moyo ndipeleka kwa Kristu wokonda iye ndi mfumu yanga tizamsatira ye tizamsatira ye ineyo tizamsatira ye mpulumutsi wondikonda tizamsatira ye tizamsatira ye ineyo tizamsatira ye mpulumutsi wondikonda tizamsatira ye mpulumutsi wondikonda tizamsatira ye mpulumutsi wondikonda tizamsatira ye. Tikhale pansi. Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Haleluya, haleluya migowi, haleluya chiringa, haleluya palombe, haleluya Maranatha girls kumachinjiri uko, haleluya Maranatha boys uko kumatindi. Ndikuti haleluya Maranatha boys uko kudowa uko komanso uko kulilongwe girls Maranatha ndithu takulandirani. Okondedwa nthawi ino ndifuna ndilandirenso anzathu onse amene mukutsatira utumiki umenewu kudzera pa WhatsApp, pa Facebook, komanso kutsatira utumiki umenewu kudzera pa Nzati Radio komanso TV. Anzathu amene muli kwa Nkhulambe, imvani kulandiridwa ndi manja awiri. Inu nonse amene mukutsatira kuchokera kumise takulandirani ndi manja awiri. Komanso inu amene muli kuming'ambo kwa Kachere uko ndithu mwalandiridwa ndi manja awiri. Okondedwa, leronso ndi tsiku lina limene Yehova Mulungu wathu wakonzeka kuti yankhulanso mwapaderadera. Chotero tiyeni tikhale tcheru kumvetsera. Inu nonse amene mukuthamangira malo ano, chitani changu tiyambire limodzi. Komanso inu amene mukutsatira kupyolera nyumba zanu, Ambuye akudalitseni chifukwa chopanga chisankho
chotero tikupitiriza msonkhano wathu wa chitsitsimutso. Chotero wokondedwa, lero lino tikhala tikukambirana pamutu onena kuti mapiri akwathu akuonekera. Mapiri akwathu akuonekera. Tiyeni tipemphere. Zikomo Yehova Mulungu wathu, chakukomerani kuti tsiku la lero mutiyankhule. Zikomo kuti mwatisonkhaniza chotere. Tiyankhuleni Mulungu wathu, mawu anu amveke. Amayi awo, abambo awo, mnyamata uyo komanso msungwana uyo adalitsike ndi kupeza chiyembekezo cha moyo wosatha kupyolera mu msonkhano umenewu. Chotero lolani mzimu wanu akhale nafe, mutitsogolere, muyambe nafe komanso kusiriza nafe. M'dzina la inu Yesu Khristu, mpulumutsi wa moyo tipemphera. Amen. Mapiri akwathu akuonekera. Okondedwa, wina aliyense wa ulendo akakhala kuti anapita kutali ndiye akubwerera kwawo, chimakhala chachimwemwe. Akaona mapiri akwawo amadziwa kuti ndayandikira tsopano kufika. Mapiri akwathu akuonekera. Okondedwa, inalipo nthawi nditangolemba kumene mayeso a form 4, ndiyeno ndinafunika kuti ndikalembe ma-interview, ndikapange ma-interview pamalo ena, ndiye pamafunika certificate kapena transcript, umboni wonena kuti ndalemba kamene ndikukhonza mayeso a form 4. Ndiyeno ndinanyamuka kupita kumanebo. Nthawi imeneyoyo transcript yanga inali kumangochi kumankibe, ndiye ndinaona kuti kwatalika. Ndiye ndinapita kumanebo kuti ndikatenge transcript. Ndiyeno ndinanyamuka, ulendo mkulu wanga anandiperekeza. Takafika pajali. Titafika pajali, kenako ndinakwera galimoto uyo ndinafika kumanebo. Kupyolera maprocess amene amachitika kumeneko ndinathandizidwa mochedwa. Ndiye ndimachoka kumeneko past 4. Ndiye ndinanyamuka ndakafika Muzomba, ndakapeza magalimoto ako achali. Galimoto ina inalitangonyamuka kumene, ndiye yamba ina kuti idzadze. Ndiye tinakhala pamenepo kuti idzadze uyo mpaka na 6 o'clock ndidakali Muzomba. Ndiye tinanyamuka, titayenda pang'ono galimoto inachona, akayamba kuikonza. Ndiye mkulu wanga wadikira ulendo kuti mwina nthawi zino akhala akufika, koma ine osafika. Ndiye anaganiza kuti mwina ameneyu wanyamuka ulendo wopita kumangochi kwa chimwene. Ndiye ananyamuka ndikumabwerera kumusi kuming'ambo. Ndiye wanyamuka wabwerera. Ine ndakhala pansi, galimoto ayikonza. Ndiye tinaenda mpaka na tinakafika pajali. Titafika pajali tonse tasika, anthu akunyamuka akupita. Ine kuyang'ana mkulu wanga sinamuone, kuzungulira musika osampeza. Nadziwa kuti mkulu wanga wapita. Ndiye ndasala ndekha sopano. Dera laweni komanso ndalama ndilibe, transport ndilibe, malogona ndilibe, nditani mwana wa mamuna, zeru sopano zatha. Ndiye ndinaganiza kuti ndipite ku polisi. Ndiye ndimantha ndanyamuka. Ndiye ndikupita ku polisi kuti mwina ndikapemphe malo ndikagone. Ndiye ndimadusa pachire pena, chifukwa chinali cha 10:11 ya usiku. Ndiye ndikuona anthu ena achilendo akudusa pamene pacha. Ndiye ndinachita mantha. Ndiye ndinathawa. Ndakafika pansika. Nditafika pansika anthu aweruka, ndasala ndekha. Ndiye ndikagona kuti. Ndiye ndinaganiza kuti ndipite pamalo pena pamene ndithu pali pachete. Ndiye ndinapita kuseri kwa nsika kumene amagulisa nthochi. Ndiye ndinakafika kumene kuja, ndinafukula zija zimene zimakwatu anthu ochi aja. Ndiye ndikuzikwirira pamene paja, kungosala mphuno zokha. Chikwama changa ndikuchisiya potero, ndikuchikwirira. Ndiye ndinagona pamenepo. Okondedwa, usiku unatalika. Ndinakhala pamenepo mpaka na mamawa chamma 4 or 5. Ndaona anthu azuka ayamba kuyenda. Ndiye ndinanyamuka, ulendo sopano wakwatu. Ndiye ulendo sopano wapansi. Ndalama imene inali nayo nthumba inali 15 kwacha.
imene ndinapasidwa kuti ndidyere nthochi, si ndalama yokwana transport. Ndiyeno ndayamba kuyenda wapansi, ndikuyenda kenako tsoka ndilo sapato chapansi chija kuvuka. Tsopano ndili ndi sapato mwendo umodzi, ndiye ndikufula nsapato ina ija. Ndawuyamba tsopano barefooted, ulendo wakwathu, mantha andikulira. Ndiye ndinalowa pachire, ndiye ndikupemphera, Ambuye Mulungu mwandipulumutsa usiku, ndagona pa makwatu a nthochi. Nthawi ino Ambuye ndikupita kwathu, ndithandize. Ndalowa mu msewu, ndiye ndikumpeza mkulu wina akupita kunsika. Ndiye ndampempha, mungandinyamule, akuli kupita kuti? Ndati kwathu kuming'ambo. Aya, ine ndikupita kunsika. Ndiye ndikukakusiya pansika. Ndiye ananditenga, wakandisiya pansika. Nakuyiwala dzina lake nsika umenewu, kaya ndi pasunusi pamene. Ndiye anandisiya, iye akupanga zake. Ndawuyamba pamenepo wapansi, ndampeza mkulu winaso ali pa njinga. Ndithandize na chimwene, ukupita kuti? Ndikupita kwathu kuming'ambo. Aya, tiye ndikukwese, koma tsopano nditchula ina yake. Ndalama zingati? Ali uli zingati? Ndi 15 kwacha. Alibwereza, ndampasa 15 kwacha ichi. Ndiye ndinyamula uyo, ndiye ndinakafika nane paka mwendo. Ndiye ndawuyamba tsopano ulendo wapansi. Ndiye ndikuona tsopano nditafika paka mwendo, mapiri akwathu ndawaona, mantha onse anatha. Ndiye ndayamba kuyenda mwamtiti, mantha onse achoka, chifukwa ndinaona mapiri akwathu. Ndiye ndikuyenda ndikuona tsopano azibale yanga ayamba kunditsatira kundifufuza. Ndiye tinakumana nawo, tinanyamuka ulendo wa kunyumba. Okondedwa, chimene chinandipasa chiyembekezo, nditafika paka mwendo, chinali chonena kuti mapiri akwathu ndinawaona. Okondedwa, tikukhala muziko lovuta, tikukhala muziko la imfa ndi maliro. Anthu amene timawadalira, anthu amene timawakonda akupita, koma ngakhale tikukhala muziko loyipa, tinacho chiyembekezo, chifukwa mapiri akwathu tsopano ayamba kuonekera kuposa mmene zinalili poyamba. Yesu Khristu akuti chiyani? Yohane chapter 14 verse yake ya 1 kukafika 4. Bible kuti, mtima wanu usavutike, mukhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso. Pakuti ndipita kukakonzerani inu malo, ndipo ngati ndipita kukakonzerani inu malo, ndizabweranso, ndipo ndizalandira ine kwa ine, ndizalandira inu kwa ine ndekha, kuti kumene kuli ineko mukakhale inunso. Okondedwa, mawu opatsa chiyembekezo pamene ophunzira amadera nkhawa. Yesu akuti akupita, tikhala bwanji moyo? Kodi ziko lisitiona bwanji? Ndi ophunzira akudera nkhawa. Ndiye Yesu akuti, mtima wanu usavutike. Ngati kunja kuno anthu akufa, akufa chifukwa cha mtima, akufa chifukwa cha mabipi. Ndiye Yesu akuti, bipi yanu isakwere, mtima wanu usavutike. Monga mukhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso, chifukwa ndipita kumwamba kukakukonzerani malo, ndipo ngati ndipita kumwamba kukakukonzerani inu malo, ndizabweranso. Okondedwa, mawu opatsa chiyembekezo ndionena kuti Yesu Khristu posachedwa azabweranso. Azabwera ku Satana, akuti ndizabweranso, ndipo ndizabweranso. Kubwera kwanga ndizakulandirani inu kwa ine ndekha, ndikubwera kuzakutengani kuti kumene kuli ine mukakhale inunso. Okondedwa, ndikukumbukira nthawi ina mchimwene wanga Blantyre anazabwera, njatafika ndiyakundiuza kunena kuti ndikukutenga mawa tizipita ku Blantyre. Ine Blantyre sindinayionepo. Usiku unatalika, nthawi yomweyo ndazuka, ndasamba-samba. Ndikuti upita kuti? Ndati ku Blantyre, kuyang'ana nthawi ma 12:01. Kagoneni, chifukwa chani? Chimwene wanga wabwera kuzanditenga. Okondedwa, posachedwa Yesu akubwera kuzatitenga, ndipo kuzatitenga kupita kumene kuliyeko, kuti ife tikakhale kumeneko.
ndi akuti zitsimikizira ngati sikudali kotero sindikanakuwuzani inu, koma popeza ndipita kukakonzera inu malo ndizabweranso. Okondedwa, posachedwa Yesu Khristu akubwera, ndipo kubwera kwa Yesu Khristu ndi chiyembekezo cha dziko lonse lapansi, ndi chiyembekezo cha Maranatha. Kubwera kwa Yesu Khristu ndi chiyembekezo cha Mikowi. Kubwera kwa Yesu Khristu ndi chiyembekezo cha Chilinga. Kubwera kwa Yesu Khristu ndi chiyembekezo cha Palombe. Kubwera kwa Yesu Khristu ndi chiyembekezo cha Miseufolo. Kubwera kwa Yesu Khristu ndi chiyembekezo cha Kachere. Kubwera kwa Yesu Khristu ndi chiyembekezo cha dziko la Malawi, komanso chiyembekezo cha dziko lapansi. Ndiye tidziwa bwanji kuti Yesu Khristu akubwera? Yesu akutipatsa chitsanzo. Mateyu chapter 24 verse yake ya 32 ndi 33. Bible ikuti, koma phunzirani ndi mkuyu fanizo lake, pamene tsopano nthambi yake ili ya nthete niphuka masamba ace, muzindikira kuti dzinja layandikira. Chomwecho inu amene muzaona zimenezo, zindikirani kuti iye ali pafupi, inde pakhomo. Yesu anaziwa anthu awa azidera nkhawa. Ndiye kudera nkhawa kumatha ngati chiyembekezo chako chikuonesa zizindikiro kuti zitheka. Kandi makaniki akamakonza galimoto ndiye ikayamba kuonesa zizindikiro, mwina simalira ndiye yamba ke osalira amaze itheka ilira, yayamba kuonesa zizindikiro. Olo iwe njala yakutengesa kwambiri, ndio ukafika kunyumba iwe njala yakupweteka, ndio ukoona zizindikiro. Kuona usi wayamba kufuka, umaziwa kuti tidya. Koma ukafika kunyumba upeza mpaka wagona pa mafuwa opanda zizindikiro, umaziwa kuti njala yangayi ilibe expiry date. Okondedwa, zizindikiro zimapatsa chiyembekezo. Ndiye Yesu Khristu akuti chiyembekezo chanu chikhazikike pa zizindikiro. Monga mulimi wa nzeru amayang'ana mtengo ukayamba kuphuka chimakhala chizindikiro kuti mvula ili pafupi. Chotero inenso ndikupatsani zizindikiro, ndipo mukaona zizindikiro zimenezi ziwani kuti Yesu ali pafupi kusa. Kodi chizindikiro zake ndi za mtundu wanji? Mateyu 24 verse yake ya 24 kukafika 25. Bible ikuti chani? Chifukwa chake akhristu onama adzauka, ndi aneneri onama azaonesa zizindikiro zazikulu ndi zozizwa, kotero kuti akanyenge ngati nkotheka osankhidwa omwe. Onani ndakuwuziranitu pasanafike. Akuti chizindikiro choyamba nthawi imeneyo kuti mudziwe kuti Yesu ali pafupi kubwera, muzaona zizindikiro. Ndipo nthawi imeneyo akhristu onama ndi aneneri onama asayamba kuuka. Akhristu onama, mmene akuti akhristu onama akutanthauza a Yesu aboza. Iyeyo si Yesu, koma kumanama kuti iyeyo ndi Yesu. A Yesu aboza asayamba kuuka. Sazakhala a Yesu aboza okhayi, komanso aneneri aboza asayamba kuuka. Ndi aneneriwa muzawaziwa bwanji kuti mneneri uyu ndi woona, mneneri uyu ndi aboza? Aneneri aboza, akhristu aboza sazakhazikika pa choonadi, koma akhristu aboza ndi aneneri aboza azizaonesa chizindikiro. Chifukwa iwowo uthenga alibe, chimapulumusa munthu ndi choonadi. Ndiye iwowo sazabwera ndi choonadi, koma azabwera ndi zizindikiro. Muzachiritsidwa, iyayi muzapeza mabanja, ndalama pompo. Banja la 7 days wakwatiwa. Okondedwa, zizindikiro ndi akazafika namaonesa zizindikiro, anthu azakhulupirira. Ndikumati ndi Khristu ona, ndikumati ndi Yesu ona, koma
ali aneneri abodza. Chenjerani ndi zizindikiro. Okondedwa, mukafuna kupulumuka, tsatirani Yesu. Mukafuna kupulumuka, tsatirani choonadi. Koma zizindikiro, ngakhale Satana amapanga zizindikiro, Yesu zizindikiro zake zimatitsogolera ku choonadi. Koma Satana zizindikiro zake zimatsogolera kwa iyeyo. Muzimutama, muzimpembeza. Mmene ndinangoti mmene ndikulalikiramo kungonena kuti hakupanga makani ndani. Muone ndikulalikiramo ndiende mmalere kungonyamuka pa kuyenda mmalere. Abusa makwana mutipempherere. Chifukwa chani? Anthu amafuna zizindikiro. Okondedwa, tabwera pa osati kudzaonesa zizindikiro, koma tanyamula china choposa chizindikiro. Ndipo china chimene tanyamula ndi uthenga wa choonadi, kuti posachedwa Yesu akubwera. Ndipo akufotokoza kuti onani ndakuwuziranitu izi zisanachitike. Mateyu 24 verse yake ya 7, Bible likupitiriza kuti ndipo kuzakhala zivomerezi malo akuti ndi akuti. Kuzakhala zivomerezi, kugwedezeka kwa ziko. Tamva ife ndi kuona nyumba zikugwa. Tamva ife ndi kuona macyclone. Tamva ife ndi kuona zovuta zambiri mu dziko lapansi. Zimenezi mukaziona ndi mapiri ya kwathu. Fa mapiri ya kwathu akuonekera. Mateyu chapter 24 verse yake ya 7, Bible likuti pakuti mtundu umodzi wa anthu uzaukirana ndi mtundu wina, ndi ufumu wina. Akuti mtundu wa anthu ndi mtundu wina adzaukirana. Ufumu ndi ufumu wina adzaukirana. Okondedwa, lero inu ndine ndi mboni tikunena pano Ukraine ndi Russia akumenyana. Chifukwa chani? Ufumu wina ndi ufumu wina uzaukirana. Tikunena pano Israel ndi Iran akuthibulana. Chifukwa chani? Ufumu wina ndi ufumu wina uzaukirana. Tikunena pano America ndi Iran akuthibulana. Chifukwa chani? Ufumu wina ndi ufumu wina uzaukirana. Ndikunena pano ku DRC anthu abu dziko limodzi akumenyana. Chifukwa chani? Mtundu wina ndi mtundu wina ukuukirana. Matutsi ndi Mahutu anamenyana. Chifukwa chani? Mtundu wina ndi mtundu wina kuukirana. Ndiye tikaona izi ziwani kunena kuti mapiri akwathu akuonekera. Posachedwa Yesu akubwera. Anthu masiku ano kumenya munthu, kukhapa munthu sachita mantha. Nali malo enake zanazanali napeza kamwana kakusewera, kamwana kakang'ono ndi kunabwera kantara kena kanamenya mambama opya. Kamwana atu kakusewera tewe checha mwana ali pansi kuzuka bagira ndabali ndilowerere. Inu kumenya mwana ibwanji. Tewe mwana uja kusuka ndi kumatawa. Ndiye ifoda nammenya kwambi amazuka akusimphina. Ndati mwana amene uja ngati ali abambo ake ndi kuti moyo wake wonse asikumana ndi zimenezi. Okondedwa, anthu masiku ano alibe mantha ndi moyo wanzawo. Ndipo kumukhapa munthu osachita mantha. Ndamukhapa ngati chinangwa. Iwe mmene wakhapira mwayi osachita mantha. Chifukwa chani? Chikondi cha ubale chisazirala. Ndiye munamva za matemo. Chifukwa chani? Anthu akatopa ndi kugwirizana akafuna kupanga matemo sasusana. Matemo ndi a chinthu china. Kaya matemo ndi afyero koma apita ku Shoprite au katenga zinthu. Chifukwa chani? Okondedwa, lero lino anthu akumakhala ngati ziwanda zikulamulira. Akapya mtima sungawachite control. Okondedwa, tikaona zotero ziwani kuti mapiri akwathu akuonekera. Mateyu 24 verse yake ya 12, Bible kuti ndipo chifukwa cha kuchuluka kwa kusaweruzika chikondano cha anthu au nyinji chizazirala. Chikondano cha anthu chizazirala. Lero lino munthu amatha kuikonda nkhuku yakufa ndi nsuzi kuposa munthu.
kuikonda nsima kumposa munthu. Mzake ali ndi njala kuti anthandize kuli bwino nsima ikhale koma munthuyo afe. Anthu lero chikondi cha abale palibe. Muzapeza kunena kuti munthu akuvutika kuti mumuthandize. Ayi, munthu akusowa chakudya ndi kumagona ndi njala, ndi kufa ndi njala, ndi akafa ndi njala wamwalira. Koma aujeni maliro nkulirana mabesene matumba awiri aufa. Aujeni atithandiza ndi bokosi. Aujeni atithandiza pamene anali moyo, anali galu. Anthu sankonda munthu ali wa moyo. Okondedwa keya ndi makolo anu akonde ali ni moyo. Komwe ndifuna ndikuwuzeni, kwa inu amene muli ni makolo anu asamaleni ndipo akondeni. Wina aliyense amatenga ndaliso kuchokera kwa makolo ake. Wina ndikunena pano ndi ama yake osayankhulana. Ndi ama yake ndi abambo yake. Abambo kumamuopa mwana. Dara uzavulala. Akwa uzatu bambo yake. Ndipo akati uzavulala ndi kuti mwana amene wa ulemu. Koma ina uzavulala dara yo alipasi. Ana alero okondedwa ndimafuna ndikuwuzeni, ngakhale zitafika povuta kunena kuti amayi anu kapena abambo anu ndi afiti, asamaleni ibe chifukwa pa ufiti wawo sanadye inuyo. Pa ufiti wawo inu anakusungani wa moyo. Alipo anthu ambiri chifukwa cha chikondi cha pa ubale chizazilala. Lero munthu ndi amayi ake, munthu ndi abambo ake, munthu ndi chimwene wache, mulongo wache kangana ndi kukomola ndi kuphavela ndi kumaliza. Okondedwa, tikaona izi ziwani kuti mapiri akwathu akuonekera. Akupitiriza Daniel chapter 12 verse yake ya 7. Tsekera mawu awa nukomere chizindikiro book mpaka nthawi ya chimaliziro. Ambiri adzathamanga chauku ndi uko, ndi zizindikiro zidzachuluka, ndi zidziwitso zidzachuluka. Akati zidziwitso ndi nzeru, pakati panopa nzeru yachuluka. Kale maliro akachitika, akamwini amakhala pa chintchito, inu mupite kwa ujeni akubalaka, ndi kuti umayenda wapansi kubalaka, ukamabwerako maliro ayikidwa. Kale tulimene. Koma lero chiziwiso chachuluka, upeza munthu aliyekha. Bwanji wangoyika chinthu china chake kukhutu. Ulipo. Mucheza ndi ndani? Aujeni anga ali ku South Africa. Chiziwiso chizachuluka, lero technology yachuluka. Lero lino nimamperekeza msanga wina mplanta yamo, nimamperekeza kulilongwe kuchireka ku airport. Ndenda ntenga ndakafika kuchireka, ndati ndione ndege ikamanyamuka. Yanyamuka hiyo yapita. Ndanyamuka ulendo nyamuka kuchokera kuchireka airport kupita kwathu kumachinjiri. Ndisanafike kumachinjiri ndili pa maketa akundimbira tafika ku South Africa. Iwe wachoka kuichireka wakafika ku South Africa, ine pa machinjiri pompa sina tani. Chiziwiso chizachuluka. Ndipo chiziwiso chimenechi sichizakhalaso kuziko kokhaya, ngakhale uthenga uzathamanga chifukwa cha technology. Tikunena pano Maranatha girls, Maranatha boys akutsatira. Tikunena pano pachiringa akutsatira uthenga omwewo. Chifukwa chani? Chiziwiso. Pamene tikanataka tikuvutika pano, ndikalalikira pano, abusa tamangani kwa tamanga. Abale ndipasirika yemazi ndimwe, ngati thobwa lilipo ndimwene ndili ndi njala. Yesu akubwera, mapiri akwathu akuonekera. Abusa tikukudikirani kuno kumise ufolo, utamangaso. Koma technology ukangoti moni Malawi aliyesa kutani kuti chiziwiso chisachuluka. Tikaona izi ziwani kuti mapiri akwathu akuonekera. Mateyu 24 verse 7. Ndipo kuzakhala njala ndi zivomerezi malo akuti ndi akuti. Akuti kuzakhala njala malo akuti ndi akuti. Inu mukamati kuti njala ati lero sinadye, kuli njala kunja kuno. Zoti uzadya suziwa, unadya liti suziwa. Haya basi pakati pano pa njala nditengesa kwambiri bwanji nangodya mpunga okha. Imeno ndi njala. Mukwaona apo mukhoza kumaona ngati ndi mwana, ndi akulu tu amene. Koma njala
ndi akuti muzamva za njala malo akuti ndi akuti. Ndi akati muzamva za njala sizikutanthauza kuti tidikire njala ya dziko lonse lapansi. Ayi, muzamva za njala malo akuti ndi akuti. Kwina akudya, kwina sakudya, kwina akufa, kwina sakufa. Ndiye tikaona izi ziwenzikirani kuti mapiri akwathu akuonekera. Ndeko pano pakwabwera matenda, makansa, makolera, chani, HIV, malungu, zimfine. Ndio urati akudwala chimfine cha nkhumba. Abali zimfine cha nkhumba. Ndiye posa chedwa timavutika ndi COVID-19. Ndiye kunali mavuto kubanki kuja kumaenda wina apo. Chifukwa chani? Zizindikiro za nthawi. Okondedwa, tikaona izi ziwani kuti mapiri akwathu akuonekera. Kuonongeka kwa chikhalidwe. Kuonongeka kwa chikhalidwe. Lero lino mavalidwe anasintha. Anyamata malo moti avale akuvula. Ndiye muzapeza nyamata akusisa trouser. Ndiye mmene nyamata akusisa trouser, nsikana ndi amene akukweza sketi. Zitha bwino? Wina akusisa, wina akukweza. Ziyenda? Siziyenda. Okondedwa, chifukwa chiyani tikaona izi mapiri akwathu akuonekera. Ukwati pakati pa amuna okhaokha ati kumalimba mtima ndikumakwanitsa ukwati. Ndikulonjeza kukukonda monga mwamuna wanga. Akuyankhulayo zibambo ndevu zili kuno. Akatumbaligwa ati ameneyo ndi mkazi. Okondedwa, tikaona izi zindikirani mapiri akwathu akuonekera. Posachedwa Yesu akubwera. Ndi chifukwa chake Bible likuyankhula kuti ndipo uthenga uwu wabwino wa ufumu uzalalikidwa pa dziko lonse lapansi, ukhale umboni kwa anthu a mitundu yonse, ndipo pomwepo chidzafika chimaliziro. Akuti uthenga uwu wa ufumu, uthenga uwu wa ufumu, uthenga uwu wa choonadi, uthenga uwu wa kubwera kwa Yesu Kristo uzalalikidwa pa dziko lonse lapansi. Ndipo ukadzalalikidwa pa dziko lonse lapansi, ziwani kuti Yesu Kristo akubwera. Okondedwa, ndi chifukwa chake Yesu atituma, pitani mukalalikira uthenga kuphalombe, pitani mukalalikira uthenga ku dziko lonse lapansi. Posachedwa Yesu Kristo akubwera. Ndipo akubwera posachedwa. Azabwera liti? Okondedwa, chinalipo chaka cha 2011 mkulu wina wochedwa Harold Campbell ananena kuti pa 21 May anthu azakhala akubwera. Yesu akubwera. Ndiye zima billboard, zima poster zilayikidwa 21 May Yesu akubwera. Ndiye siku lina ndili mplanta ya muja anthu akukonzekera kuti mawa ndi 21 May. Ndiye ndinapeza ina akumwamowa ndakuti andi umweretu fa mawa mowa kuzakhala kutani kuti kulibe. Adzabwera liti? Matthew 24 verse yake 36. Koma siku ilo palibe aziwa. Za siku ilo abusa sa. Za siku ilo wansembe sakuziwa. Za siku ilo aprofeti sakuziwa. Za siku ilo ngakhale angelo sakuziwa. Ndipo Yesu akunena kuti ngakhale ine mwana sindikuziwa. Akuziwa ndi Atate yekha. Mwanjira ina sapezeke munthu wakukunamizani kuti Yesu Kristo azabwera siku lakuti. Fa siku lobwera Yesu palibe amene akuliziwa. Kodi Yesu azabwera motani? Kodi Yesu mabweredwe ake azakhala otani? Machitidwe atumwi chapter 1 verse 11. Yesu amene walandiridwa kunka kumwamba kuchoka kera kwa inu atata momwemo monga muona ali nkupita kumwamba. Yesu Kristo akamabwera ndi akuauza ophunzira. Taimene ophunzira atasanzikidwa ndi Yesu, ndi anaona Yesu wanyamuka. Uyo Yesu wanyamuka akuyenda akupita. Yesu akupita nyam. Osati kunyamuka kwake tu kwakwera lichero kucho. Anango nyamuka nyamu ta akupita. Taonani. Ndiye Yesu ananena kuti ndipita kukakuonzera ndi malo ndipo ndizabweranso. Ndiye Yesu ananena kuti khalani odikira. Ndiye anthu aja anangokhalapo mpanja kumadikira. Ali Yesuyo atipeza pomwepa.
mpaka na mtambo unambisa Yesu. Anthu anakhala kumadikira kumalephera kupita kukata ya mazi. Nzati ndikata ya mazi pobwera ndipeza anzanga apita. Ndi anakhala kudikira. Ndiye chifukwa cha kudikira uku yanatuma angelo awuzeni musadere nkhawa amuna inu akugwalireya muyimiranji ndi kuyang'ana kumwamba. Pitani mukagone, pitani mukadye, chifukwa Yesu amene mwamuona ali nkupita kumwamba adzadzanso momwemo monga mwamuona kupita kumwamba. Mwanjira ina kubwera kwa Yesu aliyense azamuona. Kubwera kwa Yesu sikuzakhala kwa chinsinsi ayi. Kodi ndi anthu angati amene ati azamuone iye? Chivumbulutso chapter 1 verse 7 Bible ikuti, taonani adza ndi mitambo ndipo diso lililonse lizampenya iye. Diso lililonse lizampenya iye. Okondedwa, kubwera kwa Yesu aliyense Yesu azamuona. Sipazakhalanso kuusana, wabweratu simunamve wabwera sana. Ayi, diso lililonse lizampenya iye. Kubwera kwa Yesu sikuzakhala kobisa. Mateyu 24 verse 27 pakuti monga mphezi izera kummawa nionekera kufikira kumasulu, kotero aliyense amachita kuona. Ngakhale ukhale mblanketi ikati uwali mblanketi momo umachita kumva uwali. Ngakhale useke maso kuti apa sindifuna kuona mphezi ndikuseka maso umva uwali. Utaseka maso koma kuwala kwa mphezi umakuona. Mwanjira ina kubwera kwa Yesu aliyense azamuona. Diso lililonse lizampenya iye. Chotero Yesu sazabwera mozemba ayi, aliyense azamuona. Nanga ulemerero wache uzakhala wantundu wanji kwa anthu onse amene ali oyipa. Yeremiya chapter 8 verse 20 Bible ikuti, masika apita mpaka sayata ndipo ife sitinapulumutsidwe. Onse oyipa, onse osalapa, onse achigololo amene anamva uthenga koma osalapa, onse akuba anamva uthenga koma osalapa, siku limenelo Yesu akazabwera ndi ulemerero ake ndi anthu onse ochimwa akuti azalira naziguguda pachifuwa. Masika apita mpaka sayata ndipo ife sitinapulumutsidwe. Azimayi azalira, masika apita mpaka sayata ndipo ife sitinapulumutsidwe. Aneneri onyenga azalira, masika apita mpaka sayata ndipo ife sitinapulumutsidwe. Azibambo azalira, masika apita mpaka sayata ndipo ife sitinapulumutsidwe. Anyamata ndi asungwana amene anamva uthenga osalapa azalira, masika apita mpaka sayata ndipo ife sitinapulumutsidwe. Koma olungama tili chizawachitikire ndi chiyani? Okondedwa, Yesaya 25 verse yake 9 Bible ikuti, ndipo adzanena tsiku limenelo, taonani uyu ndiye Mulungu wathu, tamulindirira iye adzatipulumutsa. Yesu akazamabwera kumwamba kucha kuzaoneka kantambo. Ndi kantambo kacha kazayamba kukula pang'ono ndi pang'ono. Ndi anthu azayamba kuonesana, abale taonani kantambo kaja, abale taonani, taonani. Ndi aliyense ali ndi mantha kuyang'ana kantambo. Ndili mbusa wakumulanje kwa Ntiza kaina 2012 imeneyo kati 2013 kumwamba kuja kuna zaoneka kantambo kena. Ine ndili nyumba ndi kantambo kaoneka, ine ndili nchipinda kantambo kanja deke na kunango landira phone alira, hello abusa kodi amene ndi Yesu ati, kodi amene angakhala Yesu ndi chiyani ali abu kumwamba akotayang'anani. Ndiye nathamanga ukayang'ana kumwamba, ukafika kumwamba ndipeza kantambo makaona abusa kodi angakhala Yesu. Ndati ineso sindiziwa eti pamene po akudera nkhawatu munthu mwina si Yesu ati ndati ayi ineso sindiziwa. Teni tizidikira nthawi yomweyo anthu ena mathamanga kubwera kunyumba kwanga kubwera, bora ni Yesu andipeze ndili kwa abusa mwene, bora ni Yesu. Okondedwa, Yesu akubwera kantambo kazaoneka kumwamba ndipo kazayamba kukula
kakamakula kantambo anthu azaona utawaleza utazungulira ulemerero wa Yesu. Katikati mwa utawaleza anthu azaona angelo akubwera, pakatipo patawala kwambiri. Yesu akubwera mu ulemerero wake. Nthawi yomweyo dziko lizagwedezeka, mapiri azagwa pamene Yesu akubwera. Zuwa lizathima, nyenyezi kuthothoka kulakatika. Yesu akubwera mu ulemerero wa Atate, mu ulemerero wa angelo. Dziko lizagwedezeka, ndiye kuzamveka kulira malipenga, tetelire tetelire. Dziko lizasokosera, kaya azabwera usana kaya usiku, kaya uzakhala usiku, koma dziko lonse lizawala. Koma choziwika pobwera Yesu, kwina kuzakhala usana, kwina kuzakhala usiku. Famene tikuteremu ena kwako ndi masana, ndiye kuzawala. Azakhala ena akukatamba ali mlengalenga momwe apeza pa uli mlengalenga momwe ndiye mwakumana ndi Yesu mlengalengamo. Ndikukulupira ndege zizagwa, ndege zizagwa. Ndiye azapezeka wina atasanduka fisi, ndikumangagwira mbuzi zaeni. Ndiye akutabwera kukasiya kuti akuona Yesu akubwera. Ndiye ndikadumpheka mtengo kanga ndisanduke munthu. Bamba kudumpa nja fisibe, kudumpa nja fisibe, fisibe. Okondedwa, dziko lizasokonekera, kuzakhala kubwera kwa Yesu Kristu. Ndiye mmene anthu ochimwa akuthawa, ena azalowa mmapanga kuzibisa, koma mmene ochimwa akubalalika. Okondedwa, video yeni muzayionere pobwera Yesu. Kuzakhala tushio pobwera Yesu. Muzapeza inu mpeze kanthawizo muli maliseche bwanji mukasamba nanga kumene mukuchokerako kuli bafa. Video yeni izaoneka pobwera Yesu, pamene anthu ochimwa atanganidwa ndi kuthawa. Anthu onse woyera azayima, ndipo adzanena tsiku limenelo, taonani, uyu ndiye Mulungu wathu amene takhala tikumlindirira Iye. Nkhope zawo zidzawala zachimwemwe, nayang'ana kumwamba ndi kuzakweza manja awo. Ndikukhulupira tsiku limenelo kuzakhala miluzi kwekwe. Anthu onse oyera mtima amene analapa Yesu Kristu asanabwere, lizakhala tsiku lachimwemwe. Atesalonika woyamba chapter 4 verse 16 ndakuti pakuti Ambuye asasika kumwamba mwini yekha, ndi mfuwu ndi mawu a angelo wamkulu ndi lipenga la Mulungu, ndipo akufa mwa Ambuye adzayamba kuuka. Ndakuti akazasika mu ulemerero wace, akusika akuzasika Yesu mwa masitayiro oti sanaoneke. Kuzasika ndi akazayandikira tsopano pa dziko lapansi osaponda nthaka. Ndi azamuuza ngelo wake Gabriel, liza lipenga. Ndakuti ngelo akazaliza lipenga, nthawi yomweyo akufa mwa Ambuye adzayamba kuuka. Okondedwa, anachichiyembekezo kwa ife tonse. Okondedwa athu anatisiya, musadere nkhawa. Lilipo siku onse akufa akumwalira mwa Ambuye adzaukitsidwa. Amatithandiza inde, tinkakondana nawo, tili nawo misonzi, koma misonzi iyi izapukutidwa tsiku la kubwera kwa Yesu. Akufa mwa Ambuye azayamba kuuka. Ndiye kumanda kuzakhala kuphulika monga mmene amaphulikira popcorn muchiwaya. Manda kuphulika, popcorn amakhala wa yellow kapena ufiro wa pink, koma akati pu amasanduka white. Ndiye iwenso kazamatuluka mmanda mwako, kaya ndi wakudanga ati nosadandaule ukazati pu waera, ale pu waera, pu waera. Ndiye kuzakhala kuphulikaso pano pa. Ndiye mmene anthu akuphulika, akuchoka mmanda mwawo, ndiye akulumikizana ndi onse amoyo kukweza maso kumwamba, kuyembekezera kubwera kwa Yesu Kristu. Paulo akupitiriza, pamenepo ife okhala ndi moyo otsala fe tidzakwatulidwa nawo pamodzi m'mitambo kukakumana ndi Ambuye mlengalenga, ndipo potero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Ndakuti akufaja aphulika m'manda mwawo atuluka, sipazakhala kushayinirana kuti awa ndi amoyo awa ndi akufa. Kungoti angopanga zimenezo zapeze amoyo apita, akufa kumabwera mbuya abale dikirani tinali m'mandamo, tidikira. Hayi,
ndiyakuti oyera amoyo adzakhala ali moyo, ndiye akufa adzakhala ali m'manda. Ndiye akufa aja akamaphulika pa akutuluka, amoyonso nawonso azangofa pang'ono fa kugwa ndi kuzuka. Ndiye kusandulika kumeneko nkaphindi uzangofa apapa palibe amene ati azapite kumwamba osanafepo. Ka Yesu azakupeza amoyo uzafabe, ka uzangofa 1 second kufa kuzuka. Aliyense azafa. Ndiye akazangoti kusandulika pa kuzuka, ndiye tizanyamukira limodzi tsopano pa onse olungama pa kunyamuka uletu. Ndiye akuti tizakhala ndi Ambuye wathu Yesu Khristu nthawi zonse. Okondedwa, chiyembekezo chodala. Kodi nthawi imeneyi chizachitike ndi chiyani kwa olungama amene ati azakhale amoyo? 1 Korinto chapter 9 verse 51-52. Taona ndikuwuzani chinsisi, sitizagona tonse, koma tonse tizasandulika mkamphindi, nkuthwani makwadiso, ndipo lipenga losiriza, pakuti lipenga lizalira, ndipo akufa azaukitsidwa osavunda, ndipo tizasandulika. Akupitiriza, pakuti chovunda ichi chiyenera kuvala chisavundi, chaifa ichi chizavala chosafa. Ndipo pamene chovunda ichi chikadzavala chisavundi ndi chaifa ichi chikadzavala chosafa, pamenepo pazachitika mawu olembedwa, imfa yamezedwa mchigonjetso. Akuti tsiku limenelo tikazatuluka m'manda pa ndi kuzasandulika, chakufa ichi chizavala chosafa, chovunda ichi chizavala chisavundi. Mutati muzaone zikhadabo zanu, muzapeza zina zapotokera uku, zina zatani, pena munapunthwa. Chifukwa chani? Thupi lathu lovunda. Ndiye koma chovunda ichi thupi ili lizachoka. Mose wayambe ukuloya uzola fair and lovely, fairness number 1 number 2 ziphupube. Chifukwa chani? Chakufa ichi. Koma chakufa ichi chikazavala chisavundi, nkhope yathu izasala ngwe. Bambo iweso kuziyang'ana pa koma ine Ambuye anakonza. Osati kuziyang'ana koma ine Mulungu anaganiza bwanji mpaka namphune akanagwesendeza ukupang'ono kapena iyayi. Chifukwa chakufa ichi chavala chakufa, koma chakufa ichi chikazavala chisavundi, china chilichonse chizakhala malo mwachi, chilichonse chizakhala chabwino. Ndiye siku limenelo chakufa ichi chizavala chisavundi. Muyangane sapato yanu kwa inu amene mwavala sapato ya chikopa. Muyangane sapato yanuyo ya chikopa ngati chiti chikopa cha mbuzi kapena chikopa cha ng'ombe, ng'ombeyo ili moyo kapena inafa? Chavala chakufa. Chavala chakufa. Koma tsiku limenelo chovala chimene tizachene tizavala chovala cha moyo. Haleluya. Okondedwa, likubwera tsiku limene onse olungama azavala chovala cha moyo. Nanga kukwadulidwa mwachinsisi zikutanthauza chani? Luka chapter 17 verse 35. Padzakhala akazi awiri akupera pamodzi, mmodzi azatengedwa ndi wina azasiyidwa. Mukupera amalere mwana malaka malira malaka malira akusinja tu azimayi. Mmene akusinja azimayi Yesu pa wina azatengedwa pa wapita, wina wasalapo mpaja. Nzanga ali kuti Yesu akubwera, ena azakhala ali kumunda akuokera mpunga. Kuti koma mpunga chaka chino ndiye yayi ndithu madzi ali bwino. Mmene akukambirana wina pa wapita, wina wasala. Okondedwa, ndi chifukwa chipulumutso aliyense azapulumuka yekha. Usayang'ane za neba, usayang'ane za mwamuna wako, usayang'ane za mkazi wako. Aliyense apange chipulumutso chake. Yesaya 35 verse 10. Ndipo omboledwa a Yehova azakwera na azafika mu Ziyoni ali nkuimba. Ndakuti tikazayenda ulendo tikazakumana ndi Yesu subhanahu tanyambuka pa ndiye tizakhala tikuimba nyimbo. Kanyimbo nyeza izakhala yantundu wanje. Haleluya haleluya. Yesu ali pasokolo tizakhala tikuimba wo. Osati ngona iyayi nyimbo zake sizakhala zimenezo. Yesu akubwera, ndipo Yesu akazafika tikazanyamuka tonse tizakhala tikuyenda ulendo wopita kumwamba. Yesu ali pasogolo. Ndakuti tikazayenda
tizalowa mziyoni tonse tikuimba nyimbo. Akupitiriza Yesaya 35 verse 10. Kukondwa kosatha kuzakhala pa mitu yawo. Iwo adzakhala ndi kusekera, ndi kukondwa, ndi chisoni, ndi kuusa moyo kusachoka. Akuti nthawi imeneyo kukondwa kosatha kumangokondwabe. Muzapeza kuti nkhani ikakhala yosekesa ndiye ukamaseka ndiye munthu uja akungomenya jokobe umayamba kulira nawo kusekatu. Abale isiyeni khadiyo. Abale isiyeni khadiyo kuti mwenenga ndi kuseka. Mwachirenda kuseka kwa ziko lapansi kumasakanikana ndi kulira. Koma akuti kukondwa uku kuzakhala kukondwa kosatha. Nazakhala ndi kusekera. Mudati muzayione nkhope iyi. Muzapeza pa chipumipa munthu akabadwa imakhala yangwiro yopanda makwinya. Koma ukamakula upeza makwinya yambapo. Chifukwa chani? Kulira. Pang'ono wapya mtima. Pipi yanga yakwera. Wapya makwinya. Ndio umapeza sopo makwinya jama undana kupanga mizira ya mbatata pa mpumipa. Chifukwa chani cha mavuto. Koma akuti pankhope pathu pazasintha. Akuti kuzakhala kukondwa kosatha. Ndipo kukondwa kosatha kumeneko chisoni ndi kuusa moyo zizachoka. Ulendo wopita kumwamba. Ndiye tikazafika kumwamba sopano. Yesu ali pasogolo. Ndiye tizakafika pa mpando wa Yehova. Yesu ali pasogolo, Yehova alipoteredwa. Ndiye Yesu akufotokoza. Ndingokhulupirirato maganizo mwanga. Tikazafika asaprano ndiye kuzakhala chiphokoso. Angelo ali pamene pangoonera koma ndiye kuimba kumene bwana. Ndiye tikazayimba taluwa muziyanu ndiye tizafika sopano pa mpando wa Yehova. Yehova wakhala. Zephaniah chapter 3 verse 7 akuti Yehova Mulungu wako azasekerera nawe ndikuimbirapo. Ndiye tikazafika pa mpando uja sopano ndiye tonse tizakhala chete kuona mpando wa Yehova. Kumona Yehova ali pa mpandopo. Kumona ikoda mini. Mapazi yake ndo tani. Amavala size jani sapato yache. Koda mini. Ngeta ngozaza ndi mafunso. Ndiye Yesu atationa nkhope zathu. Atationa chimwemwe chathu. Yehova azasekerera nawe. Atazasekerera ndiye tizakumva kusekerera kwa Yehova. Daga Yehova angasekerere ngalo. What discipline? Yehova kusekerera. Ndiye akazasekerera tonse tizakhala chini. Wasekerera Yesu. Tuli wasekerera. Wasekerera. Ndeke nako Yesu azayimba nyimbo sopano. Biko inose mwalandiridwa. Chiringa mwalandiridwa. Maranatha mwalandiridwa. Tose temeno Yesu Yehova akuimba nyimbo yotirandira. Tikumvesera Yesu Yehova kumwamba kukabeba. Okondedwa musaza jombe. Masalimo 30 verse 3 akuti azafika Mulungu watu ndipo sazakhala chete. Moto uzanyeka pa nkhope pache. Ndipo pozungulira pache pazasokolesera kwakukulu. Akuti azafika Mulungu watu ndipo sazakhala chete. Lero lino Yehova wakhala chete. Ndi chifukwa chake anthu azimayi akubereka ana ndi kumata ya mchumbuzi. Yehova wakhala chete. Koma adzafika Mulungu watu ndipo Yehova sazakhala chete. Zingathekelero kumpangira nzako chiwembu, kumpangira mankhwala ndi kufa iwe ndi kukhala moyo. Yehova wakhala chete. Adzafika Mulungu watu ndipo Yehova sazakhala chete. Anzako kumapanga business kumangoduka iwe koma iweyo wini kumangopanga akapanga business iwe ngokutenga njoka zako ndi kumaka akawira ndalama zao. Yehova wakhala chete. Adzafika Mulungu watu ndipo akadzafika sazakhala chete. Zobisika zonse zizakhala pa mbalambanda. Okondedwa ndikutheka maponderezedwa. Yehova wakhala chete. Koma siku limeneli kuponderezedwa konse kuzatha. Luka chapter 17 verse 26 ukafika 30. Ndipo monga kunakhala masiku a Nowa, momwemo kuzakhalanso masiku a Mwana wa Munthu. Okondedwa nthawi ya Nowa anadya, anamwa, anakwatira, anakwatiwa. Koma ngakhale zinatere Yehova Mulungu anawawononga. Leronso
anthu atanganidwa ndi maidya ndi maimwaimwa, koma dziwani posachedwa Yesu Khristu akubwera. Ndipo nthawi imeneyi kodi mwayi wolapa uzakhalapo. Chivumbulutso chapter 22 verse 11. Iye wakukhala wosalungama achitebe chosalungama, ndi munthu wonyansa akhalebe wonyansa. Nthawi imeneyi kuzakhala kutalengezedwa kuti kwatha. Amene afuna kulapa alapiretu lero, fa posachedwa Yesu akubwera. Amos 3 verse 7. Ambuye sadzachita kanthu asanaululire chinsinsi chake kwa atumiki ake. Okondedwa, posachedwa akubwera Yesu, koma asanabwere chinsinsi ichi wafuna achiululire kwa inu ndi ine, kuti pobwera Yesu tikhale titakonzeka. Ndi chifukwa chake Amos chapter 4 verse 11 ndi 12. Ndinagubuduza ena mwa inu monga umwe Mulungu anagubuduza Sodomu ndi Gomora, ndipo inu munali ngati muni wofumulidwa ku moto. Chifukwa chake ndidzatero nawe Israeli, popeza kuzachitika ichi zikonzeretu kukomana ndi Mulungu wako. Okondedwa, inalipo nthawi imene ena sanamvere Yehova mawu, koma Yehova anawagubuduza. Inalipo nthawi ya Nowa, anthu anakana kumvera mawu a Yehova, ndipo Yehova anawagubuduza. Nthawi ya Sodomu ndi Gomora anakana kumvera mawu a Yehova, ndipo Yehova anawagubuduza. Mkazi wa Loti anakana kumvera mawu a Yehova, ndipo Yehova anamugubuduza. Farao anakana kumvera mawu a Yehova, ndipo Yehova anamugubuduza. Okondedwa, yakona nthawi yonena kuti aliyense azipereke kwa Yesu, chifukwa pasala kanthawi kakang'ono. Aheberi 10 verse 37. Posachedwa Yesu Khristu akubwera, inunso mungathe kukhala okonzetsera. Chivumbulutso chapter 6 verse 14 ndi 17 akuti, chifukwa lafika tsiku la mkwiyo wa Yehova, akhonza kuima ndani. Tsiku limene lokondedwa atazayime ndani. Pamene dziko lidzagwedezeka adzayime ndani. Pamene dzuwa lidzathima adzayime ndani. Nyenyezi zidzagwa adzayime ndani. Tsiku limene lidzakhala lopya mwakonzeka. Kodi tsiku limene mudzayima? Imafotokozedwa nkhani ya mnyamata wina amene anapeza mtsikana ndi anamfunsira, ndakukonda, na Yesu akuti yayi ndalola. Ndiye chibwenzi chayamba. Ndiye chibwenzi utayamba. Ndiye mtsikana akumuza mnyamatayo, akumuza kudala kuti ngati uli serious ubwere ku nyumba uzaonekere kwa makolo. Wamva? Ali he, ndikubwera ndizaonekere. Ubwera liti? Wednesday. Naye mtsikana wakausa makolo. Wednesday nyamata uja akubwera kuzaonekera. Nayeso nyamata kwa inu amene mwakwatira munapita kuonekera. Siku loonekera sila masewera iya. Bambo umatenga chovala cha pasi pasutikiso. Ena mabwereka njinga bambo lifu unasazira kukwera. Ya ndio onongekera pompa hapa kuti akaonekere. Ndiye siku lokaonekera, ndiye nyamata yanafuna kuti aoneke, nditu umuoneka kuti ngwa serious. Ndiye anapita kusika, anakagula jeans ya white, nakagula golf shirt ya white, nakagula caps ya white, nakagula sapato ya white. Ndiye wavala sikulija wakonzeka. Ndiye anasita zimenezi ndi kuchena. Uyo wakwera mini pass, wakwera pass, akupita ukaonekera. Akuyenda mbasi kena kwa mvula yayamba. Mvula likiti. Ndiye antara ena amachokera kumunda kwa osala. Ndiye mvula ita atengesa atati ndikwere mini basi. Ndiye basi sisanga white or black amakwera. Ndiye basi yaima. Antaraja ndikhasulao akubwera kuzakwera. Ndiye mmene antangokwera asana khazikike basi yayamba kuyenda. Temino basi nazadza white anayimirira, andawaso ayimirira, koma anyowa khasula matope. Ndiye mmene yayamba kuyenda khasulija linakogwera chovala cha white je. Madara. Mukuziwa kumene ndikupita. Makofi. Ndiye mmene anamenyera, anamenya mwamphamvu. Tawi mweyo magazi. Zino kuja. Anthu apha tu madara kumuleresa. Ndiye mmene amatere muja madara jakati amugwire ndiye kuti akuonjezera kudesa zovala zija. Ndiye mmene zateremo madara aja kulira, tenga magazi kupukuta. Ndiye kana akukondakira kuti musika pati. Ali ndisika pakuti.
ali mukusika pakutali ineso ndikusika pompo tikapitiliza ndikakupitirizani pamene madaraja anachita mantha ndi anangokhala pakhomo penipeni drive basi tangofika kondakita ngoti tseku madaraja phalo bambo anathamanga kalekale koma siku lina ananjonjola ndi anathamanga mmene tsopano mnyamata uja amafika madaraja apita okay tione sana ndiye anaganiza ndibwerere ukunkuti sikana wakolopa nyumba bambu wapanga zonse zofunikira mwana asaduse pa sitting room mpama ukudesa pa sitting room chifukwa bwezi langa akutani akubwera ndiye nyamata uja wasikonza ngati mkazi ama ndikonda ndi mtima wonse andivomera mmene ndilili ndi ananyamuka uyo akufika akuyandikira sikana uja wamuona nyamata uja akubwera anathamanga uzamuhaka takulandira zoti so wada nsikana sanaone takulandira nimaona ngati subwera mvula ijama ndidesa nkhawa kuti ubweradi unali serious ndi agwira namaji akafika nyumba pa sitting room kukhala pa mpando nsikana uyo biscuit fanta kuika poteropo bamwani badiani nyamata uku fanta uku biscuit pyo phaso mmene akudierera moja ndi akuthamanga nzimayi sikana amama wabwera ditu anali serious wabwera ndi akubwera monga ife chikhalidwe chathu akubwera gogo ali bwanji baba ayi tili bwino kayo ayi tili bwinonso ayi ndithu takulandirani timangoona ngati simubwera ndi mvulayi koma tathokoza kuti mwafika musadere nkhawa ndithu takulandirani abambo anali kumunda kozala akusamba kupafako ndiye posachedwa abwera kuzakulandirani madala asamba uku magazi akutayika akupukuta ndi akaza utapukuta ni apo patu papo wabwera tuambotuna muno mukhale ngati mwauluma pang'ono kuti saonekere basi kupanga zonse zija basi pitani mukapereke moni ndiye madala akubwera asegula katani kufika pa sitting room apeza white wakhala fanta wao uku biscuit wao uku white tayo yomweyo chikwanje atangotulutsa chikwanje nyamata kuona madaraja anamenya ndi ati ndi amenewo white pasogolo madara pambuyo ndi nsikana akungodabwa chachitika ndi chani ali munthu nyamata wanimenya uja ndi uti ndi amenewo okondedwa chosaziwa anamenya apongozi posachedwa Yesu Kristu akubwera Yesu amene ndikumulengeza pano lisafika siku limene azabwere aliyense azakumbukira zimene wanchitira ndakopeka mtima ine ndakhala ndikunkana Yesu kwa nthawi yayitali koma lero ndikumulandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga maranatha konzeka Yesu akubwera posachedwa migowi konzeka Yesu akubwera posachedwa palombe konzeka Yesu akubwera posachedwa chiringa konzekera Yesu akubwera posachedwa nkulambe konzeka Yesu akubwera posachedwa nonse amene mukuonera panzati konzeka Yesu akubwera posachedwa kachere mise ufolo konzeka Yesu akubwera posachedwa aliyense akonze chiyanjano chake ndi Yesu Kristu back to God wakonzeka posachedwa Yesu Kristu akubwera okondedwa wamwayi nyamene apanga chisankho lero kumulandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wake ena abale ndi alongo apanga chisankho kale chobatizidwa mu msonkhano uno okondedwa ndi angati amene akumva mu mtima inenso lero ndifuna ndidzipereke kwa Yesu ndimulandire Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga okondedwa ine ndayimirira kale alipo wina amene akufuna kulumikizana nane kukhala okonzeka kumulandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wake ngati chisankho chanu chili chotero pamene mulipo tayimirirani okondedwa kuonetsera kuzipereka kwa Yesu ambuye akudaliseni chifukwa cha kuzipereka kwanu ambuye akudaliseni chifukwa cha kuzipereka kwanu ninafuna ndidandaulire kuteka ena amene mukuti yayi ife tikufuna tibatizidwe onena anene onyoza anyose koma ine ndapanga chisankho choyanjana ndi Yesu ndipo ine ndibatizidwa ndiyende ndi Yesu
kufikira kusa kwake. Ndiyende ndi Yesu kufikira imfa yanga. Ngati chisankho chanu chili chotero, mungayende ndi mapazi anu kubwera kutsogolo kuno. Atsogolere bwerani, muzalandire ana Yehova amene akuzipereka kwa Yesu. Alipo wina wolimba mtima amene ngati anene kuti ine ndikuzipereka ndipo ndikufuna ine nditabatizidwa. Sindikuchita mantha, sindikuchita manyazi. Bwera kuno mulungu wanga, bwera kuno chimwene wanga. Yenda ndi mapazi ako ubwere kusogolo kuno. Asogolera konzeka kukulandirani. Mafuna nipereke nthawi iyi. Iwo onse amene akumva mu mtima kuti tikulakalaka ifenso tibatizidwe mu msonkhano uno. Sindikuchita manyazi, sindikuchita mantha. Bwera kusogolo kuno. Ambuye akudalitse mulungu wanga, Ambuye akudalitse m'bale wanga. Bwera kusogolo kuno. Usachite manyazi. Kuguguda kwa mtima wako, dziwa kuti ndi Yesu amene aguguda mtima wako. Usankanize Yesu, lola Yesu alowe. Bwera kuno m'bale wanga, bwera kuno mulungu wanga. Chifukwa nthawi iyi uzayilirira. Alipo mmodzi, bwerani kuno amene amfuna kuti mbati. Ambuye akudaliseni mulungu wanga, Ambuye akudaliseni mulungu wanga, Ambuye akudaliseni mulungu wanga, Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni. Okondedwa kumaranatha uko, kudowa kumaranatha Lilongwe, Matindi komanso Machinjiri, ziperekeni kwa Yesu. Okondedwa kumisa ufolo, kwa Kachere uko, ziperekeni kwa Yesu. Kupalombe, kuchiringa, ziperekeni kwa Yesu. Kumigowi, ziperekeni kwa Yesu. Iwo onse amene akumvera pansati, ziperekeni kwa Yesu. Pa Facebook, ziperekeni kwa Yesu. Ambuye akudalitse mulungu wanga. Aliponso wina okondedwa, mawu awa anthu tizawafunafuna. Tizawafunafuna koma osawapeza. Ngati ukumva mu mtima ndikufuna ndizipereke kwa Yesu, bwera kusogolo kuno. Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni. Bwera m'bale wanga, bwera mulungu wanga. Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni. Bwerani, bwerani ana mulungu, bwerani, bwerani ndithu ana mulungu. Bwerani kusogolo kuno. Ambuye akudaliseni. Bwerani ana mulungu. Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni. Bwerani, bwerani kumbuyo uko, kunse uko. Musachite mantha, musachite manyazi. Bwerani, bwerani ndifuna ndipemphere nanu. Bwerani, bwerani ndifuna ndipemphere nanu. Bwerani ana mulungu, bwerani, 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 bwerani kwa Yesu. Yesu Kristu wokuza kwa iye sazantaya kunja ayi. Bwerani. Iwonso amene alembesa zulo, bwerani. Inu amene munazipereka zulo, bwerani. Tifuna tikuuze niso ziwiri zitatu zamene ubatizo wathu uyendere. Bwerani kutsogolo kuno. Okondedwa ndifuna ndipemphere. Kakhale ndipemphere koma inu nonse amene mukuona kuti mukufuna kubatizidwa, musachoke malo anu. Bwerani mulumikizane ndi abale ndi alongo awa amene ali kutsogolo kuno. Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni, Ambuye akudaliseni konse kumene mwazipereka. Ambuye adalitse chisankho chanu. Ndifuna ndipemphere koma ngakhale ndapemphera, bwerani musachoke pamalo amene mulipo musanazipereke. Posachedwa afotokoza ma phone numbers kwa inu amene mukutsatira uthenga upa Facebook, pa wireless, pa TV. Mungathenso kuimba phone pa manambala amene atsogoleri ati akupaseni. Tiyeni tipemphere. Zikomo inu Yesu Kristo, tamva mawu anu, takuona ni muli pakati pathu. Mwatiyankhula simunatibisire kuti posachedwa mukubwera mu ulemerero wanu. Mulungu wathu tikudza pamaso panu, tilandireni monga mmene tilili. Taonani tayimirira, komanso ana anu, abambo amayi, anyamata ndi asungwana azipereka kutsogolo kuno. Ana anu amene akumvera ma satellite sites azipereka kwa inu. Amene akumvera pa TV nzati komanso radio azipereka kwa inu. Amene akutsatira pa Back to God azipereka kwa inu. Yehova mulungu wathu, tonse tilandireni kuti pakuza panu tizapezeke mu ufumu wanu. Yehova mulungu wathu, pererezani kutilimbikitsa ndi kutitsogolera kuti mawanso mutipase chisomo tipezeke malo anu. Mutatiyendesa bwino kutiteteza kumatenda kungozi, ndi kuti Yehova chisomo chanu chipitirize kukhala nafe ndi kutidalitsa. Awa amene azipereka kusogolo kuno, lolani mwalimbikitse asabwerere mbuyo. Ndipo iwo amene sanazipereke koma ali pano amva, lolani asachoke asanalembese dzina lawo. M'dzina la inu Yesu Kristo
mpulumutsi wa moyo tipemphera. Amen. Tithokoze kwambiri chifukwa cha anzathu amene mwazipereka kuti mbatizidwe. Ndimafuna ndilengeze chinthu ichi. Achinyamata amene simunafike zaka 13, achinyamata amene simunafike zaka 13 chokaponi, ubatizo umayambira zaka 13 kukwera mmwamba. Pachifukwa chimenecho ena nonse akuluakulu tikumaneni pasi pa mtengo uwu, muchoke pamenepo muyende tikumane kuseri kwa chipilbodi chimene chili apapachi. Mulungu akudalitseni nonse pamene tili kukonzekera. Timafuna tifotokoze mzangayi pamene akubwera kuti azaseke station yathu. Timafuna tifotokoze mmene dongosolo lathu lilili mmawa, mamawa mipando imene ili pano yonse itengedwa ipita ku nyumba yachisoni kuti ikatumikirenso kumeneko, ndipo pamene zovuta zizakhale zikunyamulidwa kupitisidwa kumanda ndi pamene mipando izabwererenso pano. Ndi achinyamata amene tingakhale omatsuka mamawa tiza kumaneni pano kuti tizathandizane kutenga mipando ikupitisa ku nyumba yachisoni. Tikafika pamenepo Mulungu akudalitseni nonse pamene mukhale mukubwerera ku nyumba, komanso ena kupanga chisankho choti mubatizidwe. Pamene ndikupereka mic kwa nzangayi ndikuti bye for today. Ayi ndithu mmenemo ndi mmene zakhalira pompano pa Migowi post office kapena kuti pansika penepene pa Migowi. Ndikukhulupirira kuti amene mumatsatira bwino uthenga uja ndithu kwambiri umakamba ndithu zakutha kwa nthawi asindika Pastor Shadrack Nsuka kuti Ambuye Yesu Khristu akubwera posachedwapa. Komanso mkati monso anagunda monso ndithu nkhani yokhuza kukondana kuti tikuyeneka tikhale anthu okondana. Anagundanso nkhaniso ingakhalenso ya makolo kuti tikuyeneka ndithu kukhala omvera makolo, okonda makolo. Mwakambidwa ndithu zinthu zochuluka. Ndikukhulupirira ndipo kutha pa chiphunzitso chimenechi kapena kuti ulaliki umene mwatolapo ziwiri zitatu muzakhaleponso mmawa lino pamenenso ndithu pazabwerenso uthenga osiyana ndi umene unalili wa tsiku la lero, komanso kuzakhale zochitika zosiyanasiyana. Tiyamikire koposa kuti munali pamenepo kuonera ndithu ma social media komanso makanema osiyanasiyana. Ine dzina langa ndi Chifundo Mota, malo mwa anzanga onse Andrew Mandala, Chawanangwa Kamanga, Samson Kaisire komanso Benai Gomani. Ndikufunireni madzulo opambana. Ambuye akudalitseni.